Vukani singena ke siqhuba kwesisigaba senkqubo amasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemveli yethu kunjawunjo kunitshilo ndathi kuwe sawuthi ke sibe singena sincokola naye uNkosi uTata uPapiyana ngalo ke olu urhatya mphulaphula ekhaya. Tata uPapiyana mandikubulise ndikwamkele mntwana omhle ndikunika ithuba lento kokuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani Community Radio ekhaya kananjalo uzazise kumphulaphuli ekhaya Tata uPapiyana. Ndiyabulela msasazi, ndibulela kuba ndibulisa mandibulise kuqala. Ndibulisa kubaphulaphuli nakuluntu ngokubazi ndiyabulisa ke nakubasasazi beradio Vukani. Gaba uzazise Camako ndicela uzazise kumphulaphuli weVukani ekhaya tata. Msasazi ndicela uzazise kumphulaphuli ekhaya tata. Alright, ndiyabulela msasazi, uhamba utshonela. Ndingumcwerha, ndingusonwabile Papiyana. Inkosana ephansi kweNdarhala, kwenkosi yakwaNdarhala. Ndikulo mhlaba waseBholothwa. Ndizalelwe ndakhulela. Camako tata. Kulo mhlaba waseBholothwa. Nkosi tata. Uyandiva? Nkosi uPapiyana. Andiva. Ndiyavakala ko. Ke uyavakala kancinci ngoku. Khawumeke Tata uPapiyana ke ndiphinde ndikujonge ngenye indlela make sikhangele ngenye indlela tata kwenzela into kokuba ngaba kufuneke sivanile Tata uPapiyana. Uyandiva ngo? Ndiyakuva msasazi. Okay Tata uPapiyana. Sifumene isimemo apha esiza nakumphulaphuli isisaziso esithi amandungwane lana ngomso umhla we-24 kaSeptemba kule nyanga yomsintsi aza kube edibene eBholothwa kwikomkhulu lamandungwane. Khawunabe Nkosi uPapiyana ucacise ngalo msitho wangomso uzawube ubanjelwe phi, iyintoni injongo yalo msitho? Ndiyabulela msasazi. Amandungwane ususela phaa kuFebruwari ebekhe ahlangana namandungwane angapha kuzigudu anqwenela uba abe nalo msitho ngalo mhla wamagugu namasiko nezithethe kaSeptemba. Injongo kukwazisana nokwazana kwawo amandungwane ngokubanzi, azane wona kuba ubunitshi bawo akazani. Ubukhulu buqala kweyiphini indlu ide inci iyowumandawunina nabanikazi mhlaba abobelwa mhlaba, ukuze kungabikho mntu nampixano kwelixa elizayo. Azane ke ngoku ngolo hlobo ahlale esazana uba angumntana omntu omnye. Ngemini ekonwatywe ngawo angabi nawukhabana, azame esazi uba yeyiphi na inkulu yawo. Enkosi msasazi, injalo. Ndinomdla, ndiqinisekile nomphulaphuli unomdla. Urhabulisa nje asizoyifinca ibhekile. Iyawufincwa kokwayo Nkosi uPapiyana. Ndenzela into yoba nawe mphulaphuli ekhaya ukwazi ukusondela uzibuzele apho uza kuzibuzela khona ngalo ke eli ixesha sisahleli naye uNkosi uTata uPapiyana pha ku-073 8491740 naku-047 495 nangoshicilelo mphulaphula ekhaya pha ku-072 647
3506. Kanti ke napha kubuso bencwadi Facebook walapha ekhaya ndikujongile kuVukani Community Radio yoKhrizani District Broadcaster, uzawukwazi ukushiya umyalezo wakho phayana simane sisiza nawo apha emoyeni ulunge nje xa sisiza kuwe mphulaphula ekhaya. Nkosi uPapiyana, ndinalo mbuzo okanye nomphulaphula onomdla wawo. Kunale ndawo yenza umdla uyithetha into kokuba ngaba kufuneka amandungwane azane into kokuba ngaba ngabantwana bomntwana omnye. Mhlawumbi ungakusirhabulise nje noba uzoyifinca into kokuba ngaba ngabantwana bakabani amandungwane, ngubani kanye kanye yena lo unguyise wabo, ungumzali wabo? Ndiyabulela. Abantwana ngabantwana bakandungwane, kodwa kundungwane uhambe wahamba wazala uqhesha wazala uNdarhala. uNdarhala ke nguye inkulu yamandungwane. Ukususela phaya amandungwane uNdarhala lo ke uzele uNgxelo. uNgxelo wazala uMayile. Zinkulu ezindizixhelayo zikaNdarhala. uMayile wazala uTwebe. uTwebe wazala uCandulwane apha eBholothwa. iBholothwa zikhona ke nezinye izindlu zosondlo kwalapha phantsi koNdarhala. iBholothwa lena lelona komkhulu lamandungwane. iBholothwa lelona komkhulu lamandungwane. eyona nkosi mntwana omhle, uba uyaqaphela uNdarhala ulwe kulaa mhlaba sedodrerh camakho esilwa nabantu abamhlophe. Imfazwe wazawuphumela ezawuma apha kulo mhlaba secacado. Ke ngoku waba hobelwa lo mhlaba ukususela apho kule ndawo kuthiwa ngapha kweqonqa. Uyayibona loo ndlela camakho icacado lonke macala omabini. Itsho incwadi kaCingo uba unoyiqwalasela. Uyakuma phezu kwendwe, uyawunqandwa ngumhlaba sesidutyini kuthiwa sisidubi. Uyakuma ngegadigadi, ngumhlaba kaNdarhala lowo. Nguye ke lo ndithetha ngaye. Nkosi Tata uPapiyana, ndifuna ukwazi mhlawumbi nomphulaphula ufuna ukwazi ngubani inkosi eyintloko ngoku ekhokhele isizwe sikaNdarhala? Andiva. Ngubani inkosi ekhokhele isizwe sikaNdarhala ngoku ekhoyo njengoba sithetha ngoku, indlantloko yendlu kaNdarhala? Indlantloko yendlu kaNdarhala umandungwane, ndithi kuwe ngokwekhoyo nguCandulwane, unyana kaTwebe. Ozawubizwa ngoDani uTwebe ngabantu abangamaziyo. Phulaphula ekhaya uyazivela ke nguye lowo sincokola naye uNkosi uTata uPapiyana phantsi ke kwesizwe samandungwane phayana ke kwindlu kaNdarhala ehlaba ikhwelo ke sithi ngosuku lwangomso. Ndiyaqiniseka into kokuba ubusiva isaziso ebesimane ukusikhwaza mesimane ubusibhengeza apha emoyeni mphulaphula ekhaya. Uthi ngomso amandungwane wonke ayacelwa into kokuba ngaba asondele pha kwikomkhulu lawo eBholothwa mphulaphula weVukani Community Radio ekhaya. Mhlawumbi xa unowunika umkhombandlela opheleleyo Nkosi uPapiyane, eBholothwa ndawuni eBholothwa yonke nje loo nto leyo, ukunika nje umkhombandlela kumphulaphula. Ukuba msasazi uza ngecala langaseKomani,
uzawuthi wawuhlakula mhlaba wawuneza bhoda zamabhulu uwele kuli kwakusithiwa nguyibhoda yaseTranskei uzawufika kwindawo enesiphambuka esinesayini ethi mapolisa Bholothwa police uze Bholothwa ke ngoku wakufika phaya uphunguza nje kancinci uzawube ubona umzi kaNdarhala kweso sithuba samapolisa apho ke kuyawusetyenzelwa khona masondele kuwe mphulaphula ekhaya ku-047495 0430 nakuye u-073 849 1740 nakushicilelo ke luka WhatsApp ngu-072 647 3506 072 647 3506 kwimbalelwano ngu-47 126 47126 kanti ke ndithe kwemphulaphula ekhaya ungangena naphayana ku-Facebook page wasevukani uthi Vukani Community Radio yoKhrizani District Broadcaster mphulaphula ekhaya azofika nalapho sikujongile sikwazi into kokuba ngaba size nokuhlomla kwakho ngaphakathi ngaphambili mphulaphula ekhaya 047 495 0430 sisigaba senkqubo ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemveli yethu. Izizwe ziyaqokelelana mphulaphula ekhaya. Izizwe ndiyabona uba kufika ixesha lento kokuba ngabe izizwe zibuyise ububona bazo mphulaphula ekhaya. Uyawuva ke into kokuba ngaba nxa sokuba ndikubalela abasendleleni ngoku ndithe kuwe namagcina abheka ngaphayana mphulaphule weVukani Community Radio ekhaya Tinarha sendleleni abanye ngoku abanye bawusuka kusasa nangapha esikolweni enzima nkulu qokelelwa phayana abantu into babasondele nangapha engcobo ke Xobusi ukhona umcimbi okumila kunje okhoyo mphulaphule ekhaya. Ndiyabona into kokuba ngaba abantu ngoku lixesha lento kokuba babuyele ebuntwini babo ngodwa ke ngoku sithethayo sihleli naye uTata uPapiyana phantsi kwesizwe samandungwane athi nawo ahlaba ikhwelo into kokuba ngaba mandungwane lana mawasondele pha komkhulu kwaNdarhala eBholothwa ngosuku langomso mphulaphula ekhaya thike uTata uPapiyana kobe kusindwe ngobethole mphulaphula ekhaya. Sinika wena ithuba lento kokuba ngaba uzibuzele ngokunoko kwakho ofuna uyibuza nje enxulumene nesizwe samandungwane mphulaphula ekhaya ku-047 495 0430 naku-073 849 1740 073 849 1740 nangoshicilelo luka WhatsApp ngu-072 647 3506 072 647 3506 ngamashumi mabini anesithandathu ibethile intsimbi yesibhozo. Siyaphayana ke kwintsimbi yethoba apho siyakuhlukana khona mna nawe kodwa ke Tata uPapiyana yena zawumkhulula mphulaphula ekhaya phayana exesheni ukwenzela into kokuba ngaba sikhangele ndwendwe lwethu olulandelayo mphulaphula ekhaya. Utata uNyukwane mphulaphula ekhaya ubawo umzondi ngokwakhe esawuthi sibe silandela naye kwilixa elilandelayo mphulaphula ekhaya. Ngobani mhlawumbi enithena abamema abantu onobabalula abazawube mhlawumbi besenza intetho yosuku nindwa lutho nje enithena abanizisondeza kufutshane kulo msitho Tata uPapiyana? Ngokufutshane msasazi ndiyacinga into yobana impi kamlanjeni iyawuba khona amagcina ibiyalezile loo nto bendiyivile langa liyakhanya namandungwane ke ngokubanzi asuka kwindlu kaSonto eNgcobo kulanda ukuthiwa kusegqukini nabo abantu abalindekileyo nendlu kaSentile ezawusuka kubanzi
kule ndawo kuthiwa kuzigudu. Inkosi yakhona iyawube ilapha. Yiloo nto msasazi. Nantso ke mphulaphula ekhaya sikhangela nje wena onothuba uyafumaneka phambi kokuba sibe siyamkhulula uNkosi uTata uPapiyana emphulaphula ekhaya ngalo ke olu urhatya lanamhlanje nditshilo kuwe ndathi iyasikhangela phayana ku-047450430 naphayana kuye mphulaphula ekhaya u-073 849 1740 nangoshicilelo luka WhatsApp number ku-072 647 3506 072 647 3506 lapho kusifumana khona mphulaphula ekhaya ngoshicilelo luka WhatsApp ngalo ke olu urhatya lwanamhlanje mphulaphuli weVukani Community Radio ekhaya sikhangela sifuna ukuva wena into kokuba ngaba uthini na ngayo lena imeko okanye inkqubo siphetheyo sikuphethele yona kumandungwane mphulaphuli weVukani Community Radio ekhaya. Nanku usiyamcela uthi ke uselady Fre kwimbalelwano uthi phambili ngamandungwane izizwe mazibuyise ubuntu babo. Enkosi ngoku siphathela inkqubo ezinje for kamdays. Camagu ndiyabulela kakhulu utsho ke usiyamcela esithi ungaphayana elady Fre maske sikhangele kweli icala loshicilelo sive lona umphulaphuli uthini. Eke molo msasazi ngudikela lo apha kucofa mvapha kodwa ke ngiwangapha kuzigudu ndicela mani undibuzela apha kuTata phaa kuthi kuzigudu akhona mandungwane pha endekhona nje wona xa ethetha wona akathethi ngondarhala athetha ngomshweshwe. Ndicela ubuza uba uyamazi na yena umshweshwe because xa sendimamele akambalanga kwaba bantu bazalwa ngunantsi nguqhwesha akambalanga yena kanti wona lawa mandungwana ayambala and ke ngolawa athi kodwa ke ndicela nje undibuzele loo nto into yoba umshweshwe yena ngoba khona into edibanisele nomshweshwe kumandungwana. Ndicela ubuza futhi umbuzo wam wesibini phaa kubanzi kukho inantsika ichief yamandungwane pha. Ewe nayo kwandarhala pha uyichief yamandungwane. Ngaba ke amandungwane aphethe iindawo ezimbini aphethe phaa ngoba xa phaa kubanzi aphethe pha zinezaa ndawo zethu zigudu kuphethe wona because ngabe ichief. Kuzobakho nalapha enantsikeni nalapha apha kule ndawo eBholothwa ngaba amandungwane aphethe iindawo ezimbini. Nkosi siyabulela kakhulu utsho kumphulaphuli ngaphayana masiphinde sijonge omnye kwenzela into kokuba ngaba siqokelele sifake kuvimba kwenzela uNkosi uPapiyana aphendule noko into ethe xaxa kuthwani ngaba. Manibulise tata umsasazi. Ndibulise nangakumbi kulo mabizo asabele uthetha naye apho ngusolethu lona mna ndikwalapha eBholothwa. Siyaluvuyela isuku langomso. uTata layithethayo yinto esiyaziyo eyayithethiwe ngabantu badala phambi koba bandulele besazisa abancinci abezemva kwabo. Into endivuyela kakhulu into yokuba ngabana ngomso siyawuxelelwa ngembali yamandungwane njengokokuba thina singamaphakathi akwandungwane angabangi into kwandungwane kodwa axhasa into yakwandungwane. Ndizama ukuthi ke tata umsasazi ndiyabulela kakhulu ngengcaciso kaTata ayibekayo apho. Enkosi. Solwethu eBholothwa masosithatha lona ukweli icala.
Molo msasazi ngumgiqo lo lapha ucofa imvaba. Msasazi mani imbulele uTata ngokuthi aze ngaphambili azokwazisa isizwe samandungwane ngokwesintu sabo. Yanga bangaqhubeka kuhlala kunje ingenzeki ngalaa mhla wangomso. Ingase lo nto ye-heritage sele kusekhona njalo nje. Ke ndiyabulela nawe ngenkqubo yakho. Nkosi siyabulela kakhulu umgiqo acofa imvaba mphulaphula ekhaya. Ngubani na omnye ongenayo ku-047495 0430 047495 0430 Camakwe ekhaya. Camakwe malo. Iza mtshana. Lithani lo? Siyacamagusha ninjani mtshana? Siyaphila malume. Hayi lume inye into endizayithetha kulo tata. Ngibanqwenelela ukuba belanda ezantsi kwixesha elibi kangaka. Le nto imani isenzeka yokudityaniswa kwabantu akwabi ngaliyeza, siphelelwe liyeza esilicingayo. Senze ilinge lokugqibela ukuvuselela ubuntu bethu. Camakwe mtshana siyabulela. Camakwe. Choke kweliyana icala ngumamqithi lowo mphulaphula ekhaya engaphayana engcobo. Sikhangela wena ku-047495 0430 nakuye u-073 hleli naye uNkosi uTata uPapiyana mphulaphula ekhaya. Kanti ke naphayana kushicilelo lika-WhatsApp ngu-072 647 3506 mphulaphula ekhaya. Kanti ke napha kwikhasi lonxibelelwano Facebook uthi Facebook walapha ekhaya kuVukani Community Radio yoKhrizani District Broadcaster mphulaphula ekhaya. Sowushiye umyalezo wakho phayana sizawusondela nawo ngaphambili mphulaphula ekhaya. Sikhangela wena sifuna ukuva kuwe into kokuba ngaba wena mhlawumbi unambuzo mni apha kuTata uPapiyana okanye uphose yakhe intetho. Kulungile ke xa kusathe cwaka kweliyana icala mphulaphula ekhaya. Masize Nkosi Tata uPapiyane pha kumphulaphuli. Khona umphulaphuli phayana kuzigudu uthi ke yena ke ucela ukuyazi into kokuba ngaba njengoba ubusithi qabaqaba ngomnombo nje wakandarhala uthi awuthethanga ngondarhala awuthethanga ngomshweshwe kodwa nabo banenkosi phayana ephantsi bazibiza umshweshwe. Ewe abazibiza ngomshweshwe bona kwela icala. Umshweshwe uyintoni apha kundarhala? Uphinde kwa umbuzo wakhe imake matana ndifuna sosumdibanise yonke le mibuzo yakhe. Umbuzo wakhe wesibini uthi inkosi zamandungwane anemihlaba emingaphi ngoba nakubanzi kukho inkosi phayana yamandungwane. Ewe tata. Ndiyabulela msasazi. Masiqale kwindlu kaMshweshwe. Camakwe tata. Indlu kaMshweshwe ndicinga uba ndinayo imepu nemepu endake ndayishiya apho kwiVukani Community Radio. Ndikhumbula kahle. Indlu kaMshweshwe yindlu elandela le kaNdarhala ngamandungwane lawo. Ngala ndithi akuzigudu kwindlu kwaSentile. Azawube elapha nditsho. Anomhlaba xa ubunokuqwalasela kakuhle lo mandungwane ezantsi kwendlukana zikakandarhala engungxelo inkulu yawo uJoseph. Yindlu kaMshweshwe emhlaba kuphaa phezu komlambo kaCwekati. Awela ke ngoku awushiya umhlaba isengowawo kunanamhlanje umhlaba kaMshweshwe. Awuma ubukhosi phapha especially komlambo kuzigugu. Ndibuye msasazi ndenje lungakho ubangiswano mhlawumbi phakathi kwendlu kaMshweshwe nendlu kaNdarhala ephaya. Ngoba laa ndlu iphaya kaNdarhala yindlu kaZenzile ekuzigudu. Xa silonyathela inkoduso msasazi.
phi kuzigudu indlukazi inzileleyo esuka eBholothwa enomhlaba olapha ewe isuka apha eBholothwa indoda engunyalakazi enzile engumvumbi eyemka apha eBholothwa ngezizathu zabo yawuhlala kumhlaba ke ngoku wakubazi yaza ke ngoku yanikwa laa mhlaba isizathu soba mayinikwe laa mhlaba asisazi sifanele bona ke mandungwane uba wawufumana njani nomhlaba lowo ingumntu walapha yimbewu esuka apha eshiye umhlaba yawunika enye indoda umadoda ke ebesidlangendebe endala nesitye esiphucukileyo kulaa rhulumente umhlophe esityiswa ngesitye esiphucukileyo engatyeli sityeni nje singacacanga yawunikwa ke lo mhlaba ndingakubonisa ke indlela eyawufumana ngayo loo ndoda ezincwadini endike ndaziphanda kule ndafesi yeyalapha ke loo ndoda loo ndarhala asingowapha ngumntu omke apha andazi noba uyandiva namhleka ndikuva kakuhle tata uPapiyana ndikuva kakuhle tata nditsho ke msasazi ndiyanqwenela ke uba abantu ke bajongane bathethane ngoba kaloku umntu uthi akufika kwindawo ethile aphawulele umhlaba nangani ke elirhanuka lenye indawo umntu walapha loo ndarhala usuka apha ufumene kumhlaba sele ufumene ayifuni thina ke ifuna abantu bayo bonke ifama yona isahleli ilapha eBholothwa Enkosi msasazi tsho ke izama usasaza ukuxela ke kule ndoda ingumqwathi ifuna ukwazi ngaba bantu babini umshweshwe uzawube lapha ibhunga elo indlu kaMshweshwe yiyo ebilenzile kunye nale ndlu kaNdarhala uba makuqokelelwane kudityanwe ngolu suku nathi ke besikho ndithetha ukuthi injalo msasazi yazivela ke ndinethemba uphendulekile dikela ngapha kuzigudu uthi ke yena uSolwethu eBholothwa uyabulela ekwavuya into kokuba ngaba namandungwane esenza lo msebenzi uthi futhi anenza into intshani ngamandungwane nenza into eyayishiwe ngokhokho abangasekhoyo into kokuba ngaba kumane kuhlalihlale kudityanwe kulungiswe apho kufaneleke kulungiswe khona utsho ke naye umgiqwa ecofa imvaba ekhuthaza esithi Enkosi ngokuthi uze ngaphambili babe bayava into kokuba ngosuku lwangomso kuzawube kuhlangenwe ngamandungwane uthi ke naye uMamqithi eNgcobo naye kwabulela esithi lento ibikade imfamlibe lesekubonakala into kokuba ngaba ngoku kuzawulahlekana izizwe zizawulahlekana izizwe zizalana mhlawumbi zide zibe ziyacalulana zizalana ngenxa yokulahleka komnombo esithi Enkosi uyabulela ngokuthi nibe niza ngaphambili tata uPapiyana masikhangele futhi kumphulaphula ekhaya pha ku 047 495 0430 047 495 0430 sizokumothula uNkosi uPapiyana sikhangele indwendwe lethu elilandelayo mphulaphula ekhaya 047 495 0430 napha ku 073 849 1740 8491740 sihleli naye uTata uPapiyana phantsi ke kwesizwe samandungwane kundarhala ngaphayana eBholothwa nesizawuthi libe ngomso linendibano nayo mphulaphula ekhaya linengqungquthela ekhoyo mphulaphula ekhaya yokuthi abe amandungwane achuba esabelana ngomnombo wamandungwane mphulaphula ekhaya senzela ba ke nawe ukwazi ukuzibuzela okanye ukwazi
ukuphosa esivivaneni nanjengokwabanye sele benzile. Yenza njalo nawe mphulaphula ekhaya ku-047 495 0430 naku-073 849 1740. Sigaba senkqubo amasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemveli yethu mphulaphula ekhaya. Ulutsha tata uPapiyane niyalisondeza kwiindibano ezinje kuba ke endiqinisekileyo into yoba xa nithi nichuba umnombo wekhaya kufanele into yoba ulutsha lube khona olona luzawuthatha ezihlangwini zaba ngoku bazinyathi. Msasazi ndiyabulela kakhulu. Ulutsha lunento yokuceza lihambele phaa lileqa ke ezi zisulu zikhoyo msasazi. Izisulu ezize nalo rhulumente urhulumente wamavila angacingiyo ngomhlaba ngoba ngomso. Abantwana bethu banento uleqa i-350 ufike behleli kwezi ndawo. Ukuba ngaba bebenokuphulaphula khe basondele ukwenzela uba bangalahlekani nyhani ke nemvelo yabo. Bahoyiza isisu zabo kodwa ke basondela abanye njengoba usiva lo usolethu ephendula. Bayasondela abanye ubone bemele phaa bafuna nobuceba ke msasazi enye into endibona uba sesinyisisulwana. Ubuceba babugadile bazawufumana izinto abantwana bethu. Uzawufumana ubuceba athini angazinto ngekhaya lakhe. Angazinto ngekhaya lakhe awufumana ubuceba. Into enayo isisu esi sizawuhlutha sibheke phaa. Akazukwenza nto nangobo buceba isisu sihlutha ufumene la ezamali. Atyhafa ugqiba. Umuntu ohluthiwe mos uyatyhafa. Tsho tata uPapiyana. Akacingi into ngabanye abantu. Sondeza ke uyanisondeza uyanisibiza uyanikhweba ke lutsha lwamandungwane uTata uPapiyana emphulaphula ekhaya. Khona napha elalini amandungwane khona apha elalini amandungwane pha waselane noosondlo babalayo bakhona pha kwezalali zam. Ndinethemba into kokuba ngaba bayava mnintsi futhi umfana ophayana endiqonda into kokuba ngaba uba ebekhuthele ebeneyofika eBholothwa uTata uPapiyana. Ndiyabulela msasazi siwakhwe bonke amandungwane izindlu zothabatha nezindlu zosondlo mazize ngaphambili. Sizokwazi uba simanyane sonke senze into enye. Camako umntu mhlawumbi ozawuthi uyakufuna ukuya mhlawumbi osendleleni oyaphayana ngosuku lwangomso abe mhlawumbi ubhuda indlela iyalahleka Tata uPapiyane ngubani anonxibelelana naye ngokutsho ke ndizama ukuthi phambi kokuba ndikothule khawushiye indlela umntu anothi anxibelelane naye nalowo anothi akhangele kuyo i-direction xa engabe elahleka. Ndiyacinga msasazi uba unobanika le yam i-cell number ngu-083 361 5305. Noko ndingakwazi uba direct. Camako Tata uPapiyane masibulele kakhulu ngethuba lakho lokuthi ube uza apha namhlanje nomcimbi obaluleke kangaka nokokuba wona mhlawumbi abanye abantu bangayithatha kancinci kodwa into yokuhlangana kwekhaya ngakumbi libonisana lifundisana ngemvelaphi nomnombo walo yinto ebaluleke kakhulu leyo. Iyona le nto ndibuza into kokuba ulutsha olu liyasondela na. Siyabulela Tata uPapiyane kakhulu. Camako msasazi. Camako masibulele ngutata uPapiyane lo mphulaphula ekhaya esitsho ke into kokuba ngaba xa ulahleka wena ungamfumana yena kwinombolo engu-083 361 5305 083 361 5305. Enkosi kakhulu. Sondela phayana ke kwinqununu yesikolo saseNzimankulu enzinzi thiwo kuthiwa kusenzinzi phayana mphulaphula ekhaya nalapho nabo bazawube bebambe kwa indibano embumila kunje mphulaphuli weVukani Community Radio ekhaya. Masondele ngalo ke olu uhlobo pha kutata umzondi uTata uNdungwana mphulaphula ekhaya. Ziphini